Muy buenas tardes, bienvenidos nuevamente al canal de Casa del Sol Naciente, hoy desde Concordia, con un nuevo testimonio desde Federación. Buenas tardes, Xiomara, ¿cómo estás? Hola, buenas tardes Lili, ¿Cómo ¿cómo va estás? todo? Todo muy bien. Bueno, me alegro, me alegro. Hoy nos vimos por la mañana porque has terminado tu segundo Sí, nivel de Reiki. sí, Muy felices por este nuevo curso que hemos terminado, muy lindo grupo. sí, ¿Cómo hermoso, te muy lindo, sentiste con la experiencia? muy linda, muy agradable. Como te dije ya otras veces, el Reiki a mí me ayudó un montón, eh, porque por mi trabajo y también en la vida cotidiana. Ujú. Bueno, vamos a contar un poquito a la gente que nos escucha cómo Ujú. llegaste a Reiki, cómo estabas cuando llegaste, qué fue lo que te interesó, te motivó para acercarte al Reiki. ¿Cuánto, Bueno, yo cuándo hace mucho tiempo. fue? Hace mucho tiempo atrás yo me había hecho Reiki, pero no, como que nunca más me hice después. Después una amiga me cuenta que se hacía y me entero también que se le podía hacer a los animales. Eh, Ahí veo que yo tengo una perrita, es muy apegada a mí, entonces me interesó y porque también ya había tenido una experiencia de que me había hecho. Ujú. Entonces ahí le escribí a ustedes, eh, muy amablemente me ofrecieron el Reiki y bueno, y acá estoy. La verdad que muy contenta, es una experiencia muy linda, las clases y todo. eh, y a mí en lo personal, yo trabajo soy manicura y también layista y trabajo mucho con muchas personas, y con las manos y todo. Y bueno, y en el día a día me cambió el, el trabajo de una manera distinta, Ujú. eh, por decirte, porque yo antes trabajaba, terminaba cansada, con dolor de cabeza, cansancio, fatiga, y hoy en día, haciéndome Reiki, eh, me cambió totalmente, tengo ganas, eh, atiendo más personas también porque al tener ganas de seguir trabajando, también en eso me benefició un montón. Y bueno, y en la vida cotidiana del día a día, también me cambió un montón de cosas desde, no sé, tener más energía, valorar un poco más las cosas o ver, o también agradecer también las cosas, como te contaba yo, eh, desde que empecé con Reiki, como que empecé a ver yo mis propios trabajos que hago y valorar lo que hago y ver lo lindo, como yo te decía, me gustan mis trabajos y creo que hasta eso me mejoró. Cuenta. Antes no te dabas cuenta de eso, lo hacías No, automáticamente. antes era como automático, Claro, claro. antes era como, ujú, sí, Bien, bien, bien. ajá, El tema de trabajar cotidianamente con mucha gente, al igual que un peluquero, que un masajista, ¿no es cierto? Eh, sí, la persona que está en contacto permanente en el intercambio de energías, es esto, todos vienen con el cansancio, con el dolor de cabeza, el dolor en las sí, manos, ¿no es cierto? Por el sí, trabajo, la postura en que uno está sentado, cómo se vincula con la gente. sí, Vos me decías también que aprendiste a darte tus tiempos, ¿no es cierto? Porque antes sí, como que no te permitías tener tus tiempos
Y en ese espacio que te queda, en donde vos te dedicás a vos ahora, encontrás como un equilibrio entre... Claro, porque antes en mi tiempo era solamente el gimnasio, pero también en el gimnasio como que yo iba con otras personas y como que seguía cargándome de otras cosas de que me contaban o qué sé yo, o que charlábamos, qué sé yo, como que nunca había tenido un... Si bien yo no soy una gran meditadora, pero eh, lo aplicaba en mi vida a veces, pero hoy en día eso yo lo siento tan lindo porque es como que es mi momento solo mío y conmigo y con mi energía y de nadie más. Y eso me ayudó un montón. Buenísimo, buenísimo. Hubo otros cambios con respecto a temas de salud, ¿no es cierto? Que vos tenías y que Ah, sí, eso sí. me parece muy importante de resaltar también. Sí, yo hace muchísimos años, desde que, sí, desde varios años atrás, que yo sufría bruxismo. Ujú. La enfermedad, es la enfermedad, lo que hace es el de rechinar los dientes. Sí, Bueno, yo muchos años lo sufrí por el tema de que lo pegaba mordiscos así dormida, no lo podía controlar. Antes en mi anterior trabajo, yo hasta despierta, porque casi siempre lo haces dormida, pero hasta despierta yo sentía que trababa la mandíbula y bueno, y con esto eh, du- duermo mejor, no lo hice más, porque obviamente al hacer eso te duele la mandíbula, el cuello, la cabeza, y, y con el Reiki hoy en día, que hasta mi dentista se puso contenta, no lo hago más. te asombró del proceso, ¿no? Sí, sí. Siempre lo contamos porque ahora estoy justamente con tres personas, Ujú, familiares, madre e hija, que ujú. están con bruxismo y tienen placa. Y justamente hoy estábamos hablando con Ajá, una que me decía, ya tengo destrozada la placa, tengo que ir al dentista de nuevo. Y yo le contaba tu caso. Digo, vos sabés que esta sí, chica también estaba sí, mal y de golpe ahora haciéndose Reiki en poco tiempo logró liberarse del bruxismo. sí, Y el bruxismo es algo sí, que cuenta con muchos factores de sintomatología y a la vez de causa, ¿no es cierto?, de raíz. Entonces, sí, cuando uno logra extraer la raíz emocional del bruxismo, que pueden ser varias sí. las causas, cuando uno logra Ujú. disiparla la causa, ya es más fácil de que se vaya, porque cuando uno toma conciencia de lo que provocó Sí, esto, es más fácil liberar. ujú, Y en vos fue en muy poco tiempo. sí, sí. Ujú, Re bien. La ujú. verdad que me cambió un montón eso. Como te digo, mi dentista no lo podía creer, me decía, no es que no lo podía creer, sino que me dice que bueno, me pongo re contenta por vos porque yo realmente lo sufría, yo también tenía placas, eh, y también mucho, también que iba muchísimo a la dentista para arreglarme porque me destrozaba las muelas Sí, sí. con el bruxismo. Hay gente que Ujú. funciona tanto que rompe las piezas dentales y hasta tienen que poner Sí, las prótesis, ¿no es cierto? sí, sí, El perno con el nuevo diente o la pieza dental porque rompen todo, es tremendo. sí, sí, Tremendo. Bueno, eso es fantástico, ¿no es cierto? Algo que se pudo sí, generar en poco tiempo y también el tema de tu ansiedad y tu nerviosismo, ¿no es cierto? Que era sí. lo que más te molestaba cuando llegaste, esto Ujú. de el tema de la ansiedad es bastante complicado porque se deriva en otras cosas, ¿no es cierto? Sí, Entonces, el que sí, puedas haber equilibrado y modificado eso, genial. sí. Como te digo, fue como un conjunto con todo, Mm, con el trabajo, que era algo que realmente yo todos los días
terminaba con dolor de cabeza, hasta pensé en dejar de hacer uñas porque yo decía, bueno, no, quizás no es lo mío, qué sé yo, y, pero en todo, en muchas cosas me mejoró porque, y hoy estoy contenta porque como que con todo eso yo ya estoy tranquila, como decimos de la ansiedad, yo también era ansiosa, tenía bruxismo, era todo medio nervioso, entonces como que hoy estoy más calmada, también me gusta tomarme mi tiempo para mí Mm. y me pone muy contenta de haber encontrado Reiki. Ujú. Buenísimo. Sí, También uno va acarreando un montón de emociones que lleva y no se da cuenta porque no conoce de esto, ¿no es cierto? Uno no sabe que tiene claro, un cuerpo emocional en el que va acumulando situaciones de la vida que trae como en una mochila, y cuando sí, aprendemos a ver con claridad este tipo de situaciones que uno trae y que ya no existen, que no le pertenecen, empieza como a sacar de esa mochila la culpa, eh, todo lo que uno arrastra de pequeño, de la vida, ¿no sí, es cierto? Con sí, la culpa más que nada, pero son un montón de sensaciones que se conjugan para que uno viva angustiado. Y cuando uno aprende sí, a liberarse de todas estas emociones porque aprende a reconocerlas y en qué lugar tal cual. el cuerpo se alojan, todo fluye de otra manera, ¿no es cierto? Que estuvimos trabajando Sí, con todo eso. sí, Es, sí. es- Sí, fluís de otra manera, no, estás como más aliviada. Yo Ujú. la verdad que un muy buen cambio. Buenísimo, buenísimo. Em, Fue en muy poco tiempo aparte, que eso es lo Sí, bueno también, ¿no? De recalcar y resaltar que fue en muy poco tiempo. Por lo general cuando llegamos a esto no hay, como todos somos diferentes, nuestros organismos son diferentes, las mentes, las emociones que nos afectan a cada uno, uno no sabe cuánto tiempo le va a llevar claro. equilibrarse y armonizarse, pero eh, fue muy rápido tu proceso y eso es lo bueno Sí, para mostrar, ¿no es cierto? Que digo, por claro, la gente que le lleva más, pero si uno pone buena voluntad y es constante y se dedica, que es lo que nunca nos sí, enseñaron, ¿no es cierto?, a dedicarnos claro, el tiempo y el espacio para nosotros. ¿Mm? sí. Bueno, buenísimo. ¿Qué mensaje le podés dar a la gente que está con dudas, que quisiera pero no se anima? Que se animen, porque es algo muy lindo. eh, si bien mi proceso fue re rápido, pero es, es otra cosa, no sé cómo explicar la sensación, porque es como un alivio. Ujú. Eh, yo hablo de mi experiencia, para mí fue como un alivio, como que, como decías vos, todo fluye mejor, más liviano, como que te sacás el peso ese de que no sé, del problema que tenés o de lo que te pasa, como que te lo sacás. Entonces, a mí me reayudó y la verdad que lo recomiendo. Es algo hermoso, aparte también ustedes muy buenísimos, te explican todo, la verdad que lo mismo, y aparte que hicimos lo de mi mamá, ¿te acordás? Un corte de lazo, claro. El corte de lazo con mi madre, Eso y fue bueno, muy gratificante y fortalecedor porque había mucha angustia por la pérdida de tu mamá, pero sí, mucha angustia por culpa más que nada, porque uno no se da cuenta, ¿no es cierto?, de todo lo que trae acarreada una pérdida, ¿no es cierto? El duelo sí, no transitado, la angustia por un montón de situaciones que uno cree que, que son las correctas, ¿no es cierto? Y después cuando nos ponemos sí, a hablar nos damos cuenta de que no es
estamos dando vuelta en un círculo vicioso y las Vicioso, sí. cosas son más simples de lo que parecen, ¿no? Claro. Hay que, Sí, sí, hay que soltar y liberar, eso sería, ¿no es cierto? sí, Dársela. sí. Y cuando uno lo puede ver con claridad, pasa todo mucho más rápido y fluye y estuvimos tanto tiempo dando vueltas en lo mismo, ¿no es cierto? Sí, y es que ahí cuando te sacás todo eso, como que salís de ese círculo de que ahí es cuando vos te das cuenta que, ay, qué lindo, que liviana te sentís, ¿entendés? De superarlo, ¿no es cierto? Sí, Porque bueno, todos tenemos diferentes tiempos de duelo también, pero al duelo hay que transitarlo, no se lo puede guardar bajo la alfombra o esconderlo. claro, Entonces, eso conlleva también a reconocer de que uno a veces va culpándose de cosas que no tienen nada que ver, ¿no es cierto? claro, que uno no tiene la culpa, Nos hacemos no, cargo de cosas que no nos pertenecen, entonces también sí, está bueno hablarlo para ver, charlarlo con otras personas como para darnos cuenta de que por ahí no estamos en el camino correcto o las cosas que pensamos no son las que nos hacen bien, ¿no es cierto? Que claro, nos sí, deterioran, nos van deteriorando y después que uno sale de ese hueco, de esa cosa traumática que nos arrastra todo el tiempo, nos damos cuenta de que sacamos la cabeza y ya el aire fue diferente, la situación fue diferente y cuando miramos hacia atrás nos damos cuenta que no era para tanto, claro, no era para tanto, sí, no era para tanto. Bueno, sí. buenísimo. Ah, y que también lo de que me animé a manejar después que hice eso, que me... Eso, porque vos manejás dentro de la ciudad, pero Sí, y no me animaba a salir a la ruta. era un miedo que te tenía hostigando desde hacía mucho tiempo. Sí, Todos decían, ¿cómo co- no te animás? ¿Cómo no te animás? No puedes. ujú, Bueno, sí, fue hablar de eso, entender que la situación no tenía sentido, porque había una claro, especie de pánico que te generaba el manejar en la ruta, que ujú, no tenía una razón de ser, ¿no es cierto? Porque es lo mismo que manejar en la ciudad, al contrario, por ahí es más más fácil. claro. Sí, lo que todos me decían, es más fácil y yo no negada, negada, negada. Fue muy Y fácil ahora retomar, ¿no es cierto? ¿cómo? Que fue muy fácil retomar el camino y salir a la ruta y ya volviste Claro, y ya habías venido antes y no pasó sí. nada, al contrario, No pasó nada, todo lo que el escenario que yo me imaginaba en mi cabeza no pasó nada, o sea, era imaginario, eh, era imaginario, tal cual. era Y imaginario. también tengo otras cosas que, viste que después del corte de lazo, también me decidí por otras cosas, que yo ponía excusas y qué sé yo, y también eh, como que estaba trabada y a partir de ahí me animé a manejar y también me decidí por otras cosas que también quiero hacer. Entonces, eso, como que me destrabé y ando más liviana y estoy re contenta. Así que a la gente Generaste que confianza, seguridad, fortaleza, ¿no es cierto? Todo lo que estaba ahí, sí, desde el bloqueo y desde la traba, generaste todo eso y pudiste superar un montón de cosas que te tenían ahí guardadita y ahora, bueno, está floreciendo. sí, Genial, me alegra sí. muchísimo. La verdad que hoy culminamos el segundo nivel con tus compañeros, que fue un grupo Ujú, muy lindo sí, grupo de gente que venía pasando como vos por situaciones de desbloquear y de salir a la luz después de un montón de cosas y de
cuestiones que tenían bloqueado, y todos han logrado superar todo eso y salir adelante. Sí. La verdad que nos pone muy felices, porque cuando charlamos en el grupo y podemos escuchar a los demás, también es como una inyección de energía y de superación, ¿no es cierto? Sí, Plena. sí, ni hablar. Está Sí, bueno. te pone, está buenísimo. Por eso lo que te digo, que la gente que vea esto o que está en duda, la verdad que es hermoso. Buenísimo, buenísimo. Bueno, Xiomara, te agradezco muchísimo este testimonio, me alegro mucho Bueno, de todo lo que se bueno, generó, todo lo que se generó, y bueno, como siempre digo, vamos por más. claro, Estamos, siempre de acá no para adelante. estamos empezando a caminar en otra sintonía, en otra frecuencia, y está bueno la experiencia a partir de ahora que se va a ir dando. Y bueno, esperamos que nos vayas contando cómo, cómo se va desenvolviendo. Dale, Muy sí. felices por esto. Muchísimas gracias. Bueno, gracias a ustedes. Un Muchos abrazo besos. grande. Besito, besito. Adiós. Chau, chau. Bueno, salió muy lindo. Todos estos videos son testimonios que nos han cedido gentilmente todas aquellas personas que han hecho tratamientos en Casa del Sol Naciente o han hecho cursos con nosotros, y algunos profesionales que nos han acompañado en este proceso. Te invitamos a que te suscribas a nuestro canal, le des me gusta a los videos y los compartas. Desde ya te agradecemos muchísimo que nos acompañes.